decót furaiyum añára Ruáingga zatir fóta. Mura haçi giradot ki Allah, Ruáinggare hom sinor falla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 13 tarík Dhisembor 2024, cúkkurbar. Duniyai bórot asé dé tamám asóli nosóli Ruáingga bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Duniyair mazé hodún musibot asé, nizor musibot nize kine, buraburi híanoré gal gune beng more, hén hoi hoitó. Aijja Ruáingga koumor tabáir fisé hían dolil boinné. Ducmone tuñí rastattú áñçi zoódde thaimor mazé hoiyé dé ki hottú aiyódde, hétunor mazé tuñí hoiyó dé góttu aiyómor, fólana zagat zomor, yiánolla zomor, ziín ziín tattú lager híin híin tuñí hoi félaiyó. Tuáñttú fusár loi dé ekkán, juab diyó dé doccán. Íte tuáñdde tuáñre, foóila tuáñre nosinnil, tuáñr juab bec óne tuáñre sini félaiyé. Híanoré hoóde gal gune beng more. Ehón onorára Ruáingga zati bicí salak óiye dé étolla gal gune beng moridde. Hás gorí ehón ehón Arkanor hálot hondilla soledde, goto 8 taríkor mazé e zalem terrorist Mog bagiye Mongdure fotá goijjé, kobza goijjé hén hoiyaré, ziyán ehónor hálot soler duniyair mazé. Hondilla hóraf hálot soledde Ruáingga zatilla, báfito sailé báfi kul gorí nofaredde endilla hálot. Yar age tamám Mog Bormá ducmon beggúlune miliyaré zedún goijjé, híyattu aró 100 dhabol bicí ehón e zalem terrorist Mog bagiye Ruáingga zatir ojud duniyair nokcóttu fúrai zaibóilla bóliyaré Arkan ziyán asé yían Mogor dec banaibólla, Mogor hókumot banaibólla. E Arkanor decór mazé Ruáingga zatir honó namu nicán notáibolla e zalem terrorist Mog zati Mog bagiye laas goól gelde 8 taríkor mazé aiyaré mari diyé. Yar baade yó Ruáingga zati kessú nofán, hoi nofare fán, ar kessú hálot nozane fán, endilla hálotor mazé age zendilla 70 bosór giyé goi, ehóno ódode héndilla. Sirif ekkán cis samajor bútore soledde, Mog bagiye Mongdu kobza gorí félaiyé, Arkan Mog bagir átot aigiyé goi, yián, yar baade tonkid, ezzone arekzonoré ilzam diya, óiya noiya afuwa hóbor loiyaré guñça din rait beggúlun bekar félai dedde endilla hálotor mazé. Hás gorí onorára Ruáingga zatir mahól ehón endilla óigiyé goi dé, zettór musibot, perecani, ocánti, sinta óibo goi, honó forók noforé. Honó asór no, endilla zeheni gulam boni giyé goi. Arkanor azadi, Ruáingga koumor hók beggúlune sair, mogor beggúlune saidde ar uggúa maincé gorí dibálla, ar uggúa maincór diyaré, nizor kessú diyaré no. Ar zodi kessú kessúye saidde óileyo, Arkanor azadi ducmon Mog Bormáttu loibolla, Ruáingga koumor hók loibolla muúntu diyé dé, goribwá, añdáwa, lengúa, komzurgúa, tamám foçaleka, thiañwala ar sáf sutura, jouwan, bolerote ziín asé íin beggúlun fissá. Yián ekkán zinda dolil. 2016 lótiyaré Arkanor mazé zeduggún nizor koumor hókolla, azadilla ducmon loi mukabela goríyaré ducmone hótom gorí faijjé, cóhid gorí fúrai faijjé, yáttu aró 100 gunná nize nizor koumor azadir mukálef dhái asé dé híine, manúic asé dé híine hótom gorí diyé. Aijja Arkanor hálot, hás gorí Mongdur hálot endilla óiye dé woktor mazé hé boni boinná taakot íba táito bóliyaré, aijja ducmonor taakot endilla homiyaré sirif uggúa ducmon óigiyé goi. Zibá gelde 70 bosór lótiyaré e zalem Bormar hókumote Ruáingga ókkolóre kotol am goijjé, zulum goijjé, Mogoré muúntu di, Moge dhaki aní aníyaré wokto wokto fottí 10 bosór, 20 bosór baade baade endilla uggúa jenosaid nosol kúci goijjé. Yar baade yó lasottú aiyaré Bormar hókumote 70 bosórot no goré dé, yáttu aró bicí, sirif dui ek bosóror bútore e zalem terrorist Mog bagi Mog zatiye Ruáingga zatir uore goijjé kotol amoti, zulumoti, tamám cis. Bormar hókumote honókkan ahéri hódom mazé nizai no fare. Kiyólla Ruáingga koum kurbani doiya, Ruáingga koum bordac goríya, sobor goríya accíl. Mogor e zalem terrorist Mog bagiye e soboror hód yiánoré age zai Ruáingar nicána duniyar ojudottú fúrai félaibolla monzilot foóñiccé goi, sirif hoyek minit baki asé dé. Ehóno ódode onorára Ruáinga zati báiye báiye afosor mazé ektelaf gorát, ducmoni gorát, tonkid gorár mazé táigiyí goi, honó cise forók noforér. Ehón somajor bútore sirif ekkán ham soledde, ezzone arekzonoré hoódde, ehón ki hálot óibo, Arkan to giyé goi, 1 insi zomin foijjonto Ruáingalla basi nái, Mogor átor mazé giyé goi, ehón hon hálot óibo de, héen hoi fusár loi dóile, ubáye juab dedde, kessú noóibo, aró bicí behétor óibo de, muúntu zaiyaré dua goró. Allaye ziyán goré híyan behétor goré héen hoi íbaye ubár dil tosolli der híyan loi. Ar zone fusár gorédde, ehón hon hálot óibo, ehón to Mogor hókumot boni zaibogói, Arkan Mogor átor mazé ai zaibogói. Asé dé kessú Ruáingga ókkol iín beggúnoréo yó mari félaibo, ar tuáñr añár hálot hondilla óibo héen hoi fusár lor, yíanor mazé juab dedde, ói ói, waki. Haindafarar thémmaré mariyaré bicí saman ókkol faiyé, Mog bagiye, ar saman íin loi 10 bosór foijjonto larái gorí faribó, taráre honikka kessú gorí nofaribó. Ar ítarar taakot foóilattú aró aró 100 guna bicí ói giyé goi héen hoi, híbaye buzedde hían ubáre buz der, híbaye hían loi buz ói giyé goi. Ar zone fusár gorédde, ehón to Mogor átor mazé Arkan ai giyé goi, ehón ki hálot óibo, añár bafma gín to ai giyé goi, Mondu Busdongor mazé Arkanot. Íinor hálot hondilla óibo, étunor mazé aññí mocuwara diyí dé, zoldi liyaiyó, tuáñttú dón sompotti asé dé híin bisiyaré, yar baade faille honikkottú udár loiyaré liyaiyó, kiyólla Mog bagi taakotwar ói giyé goi, hómaha ítara manúic asé dé híinoré mari félaibo, héen hoi juab diyé, híyan loiyaré sókun ói giyé goi híba. Ehón endilla hálot soledde somajor bútore, honókkan endilla mocuwara, sinta báfa honó tabkar maincór bútore nosoledde. Ehón añára ki gorí faijjúm Ruáingga zatiye? Kiyólla foóila Bormar hókumote Ruáingga ókkolor uore zulúm kotole am goijjíl, Bormar hókumotolla bóliyaré duniyar ICC, ICJ, International Court or mazé insáf diyaré ehón warning homos kom niyalai diyé. Yar baade Bormaye aijja 1 bosórottú 1.5 bosór lóti ódde Arkanor mazé hás gorí Ruáingga zatir uore honó zulúm nogoré, Ruáingga zatir uore en ekkán rekod nái. Zani funi Ruáinggar uore zulúm goijjé dé héndilla óit fare. Yián ekkán Bormar hókumote boro polósi goijjé, polósi yiánottú Bormar hókumote nogoilleyó mogor hé dune dun 1000 dhabol e zalem terrorist Mog bagiye gelde 1 bosór 1.5 bosóror bútore Ruáingga zatir uore goijjé. Ar ehón ehón ziyán Arkanor hálot Mog bagiye Mog zatiye foida goijjé, yiánor mazé Bormar hókumot ó uçí giyé goi, ehón sirif Mog asé dé, Mog bagi asé dé. Hítarar loiyaré Ruáingga zatittú ki hotábattára hoó foribó dé, ki mukabela gorá foribó dé, iínor mutallek honó uggúa héndilla báfa sinta gorédde, honó lidar, honó murobbi, honó héndilla tonzim, dhai, organization ehón foijjonto kessú gorédde nái. Yar baade yó Mogor ziín toiyari ókkol asé, iínor uore Moge dedde, Mog bagir midiyaye dedde hóbor ókkol fori funiyaré nizor koumor somajor bútore ar zonoré funadde yián asé dé. Kiyólla? Nizottú arak notáile duandara tijarot goríbolla honikka nobáfe. Zodi báiffe dé óile ítare beggúlune bekuf dhake. Yá yó endilla mahólot fori giyé goi dé. Zeheni gulame Ruáingga zatir zettór fára-leká taalim yafta, endilla buzóiya maldar óibo goi, Arkanor azadilla hoilé mottor ói nofaribó, taakotor muúntu honódin faida noóibo, kamiyab noóibo héen hoiyaré gelde 40-45 bosór lótiyaré Ruáingga zatir somajor bútore e zeheni gulame sáf goríyaré ekkuare nize nizoré tabá gorí félaiyé. E zeheni gulamor zoriya aijja zetará 2016 mazé Arkanor azadilla Ruáingga koumor hókolla foóila ducmonor mukabelar mazé tíyaiyé, hítararé tarár ojudot notákibolla bóliyaré gelde 7 bosóror bútore ze duggún tarálla bóliyaré ducmoni, honikka ettiréc faní diyé dé óile, honikka uggúa salam diyé dé óile, honikka muhábbot goijjé dé óile, dua goijjé dé óile, soport goijjé dé óile, hítare foijjonto duniyar ojudottú e Ruáingga koumor zalem koumi gobdar ókkole fúrai félaiyé. Aijja zodi hítararé modot nogoilleyó, soport nogoilleyó, homos kom ducmonigán nogoríyaré hítarar ojuttán tákito, tarár bollán tákito, aijja e ducmonor muúntu zendilla onorá buzór, ducmon uggúa fúrai giyé goi, ehón ar uggúa asé dé, íba yó ódode uggúa pablik bagi. Híbar loi kessú gorá noforibó, híba honó cis noó héen hoiyaré, boóut bosór lótiyaré Ruáingga koumor somajor bútore e Bormar hókumote nosol kúci jenosaid goijjé dé, mujrim óiye dé Bormar hókumot, hítaralla bóliyaré dec duniyar adalot kuth ókkol honókkan bad noza mehénnotor zoriya. Aijja híbaye 70 bosór goijjé dé zulum, híin beggúlun e zalem Mog zati Mog bagiye eddinor mazé gorí félaiyé. Yar baade Ruáingga koumor somajor bútore hodún endilla lidar ektivis ókkol ó asé, ziíne Rohingya koumoré bicí bosór lóti óiye ekkán hotá buzádde, honó ottór mazé Arkanot Mog sára Rohingya ói nofaré, Rohingya sára Mog ói nofaré. Ar Mogóttu hámaka di zaiyó foribóu, ar nodi nofaribóu, héen hoói Rohingya koumoré buzár. Aijja zeéñtte wokto aiccé, Rohingya sára Mogé beggúlun gorí félaiyé, hétunor mazé manúic ín beggúlun hoçé giyé goi, hoçé nozaileyó asé ódode, am goríyaré modot gorí nofaillé Mogóre hás goríyaré gorér. Híanor mani uán noó de Mogóre hátiyar di thiañ di modot gorón hían noó. Mogé goródde kotol-am zulúmor hélaf dekíyaré nizam mari tágon yián híattu aró 10 dabol aró modot goijjé fán. Yián óilde somaijor bútore ehón ehón soledde hálot. Fúnoiya buzíya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.